cómo lo lleva Plex en Ostras, su entierro. claro. Sabéis que Ahí ayer sigue el tío, ¿eh? enterramos a Plex. Sí, ahí ¿Conectamos sigue. con él? ¿Podemos conectar Sí, con él? podemos hacerlo. Podemos conectar, Esta sopa. Pero se ha cambiado de ropa, que ¿Verdad? llevaba un día entero con el traje ese que se metió. Ajá. Mírale, Pues el que haya estado atento lo ha visto el plexing. Claro. Él no sabe si es de día o es de noche. No. Que esto es una de las cosas más agobiantes. Uf. Y esta noche, lo digo porque le ve agobiado, sí. estoy pensando en directo. Estoy pensando en directo. Esta noche, cuando conectemos con él, vas a ver que es de noche. Claro, ya sabe la hora que es. Y ahora mismo son. Se va a y agobiar porque ha 57. dormido, se ha echado la siesta, No, justo se me la está siesta ocurriendo- que no hay se que me está echarse. ocurriendo una cosa solo si vosotros queréis. No es responsabilidad mía. ¿Le despierto? No, Pablo, que tiene que dormir mucho, ¿no? ¿No ves que está creciendo? No ha dudado ni una persona del público. Pero ¿Me podéis abrir los altavoces para que me oiga Plex? me da un poco de lástima, pobrecillo. ¡Plex! Oye, Hostia. Hoy se siente plex. ¡Plex! Ey, ¿está bien? No, que Soy somos- yo, soy Pablo. Somos nosotros.